Neng-oneng temmo Kè Bagir bâdâ neng è podium, ampon ngolok salam. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ternyata Kè Bagir alomampa neng è attassa tasè'. Engko' bân jârèya sampè' andi' kayakinan pola rèya mon èpeddhâng karonangan. Berarti Kè Bagir ngabbher dâ' attas. Bahwa sè ghellâ' kassa' sè apak-rapak jhârân sè kadhibi'ân, ternyata kassa' è attasna bâdâ Kè Bagir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaulâ nèka andi' carèta serru. Mon sampèyan ta' mèrengngaghi, rogi, rogi sara. Ka'dinto carètana Kè Bagir, Pondok Pesantren Banyuanyar, Pamekasan Al-Maduri. Èstona bânnya' carètana Kè Bagir, namong sareng kaulâ ècarèta'aghi ghân sèttong. Sè untuk mangkèn nèka sè terro ècarèta'aghi sareng kaulâ è ka'dinto tentang carètana Kè Bagir è masa-masa awal. Sè kamma carèta nèka dhân kaulâ ollè langsung dâri paman. Asmaèpon Satrawi, tapè pon sobung omor mangkèn. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Moghâ-moghâ Kè Bagir èpatèngghi dârâjhâddhâ jhughân sadhâjâna bângaseppo, sadhâjâna ghuru-ghuru, masyayikh-masyayikh sè bâdâ neng è Pondok Pesantren Banyuanyar, bân ji-rajina tapotan sadhâjâna. Moghâ-moghâ èpamangghi tempat sè samporna sareng Ghustè Allah. Namong untuk mangkèn dhân kaulâ terro acarèta masalah Kè Bagir. Namong sabellunna dhân kaulâ melanjutkan carèta hal ka'dinto, dhân kaulâ pernah andi' mèmpè tentang masalah Kè Bagir, namong sampè' mangkèn dhân kaulâ ghi' ta' onèng napa artèna. Pola sakanca'an è kanto bâdâ sè onèng, ngèrèng komen jhâ' napa artèna. Sampè' ka mangkèn namong sakalèyan dhân kaulâ pernah èrabi Kè Bagir, ta' pernah èrabi polè. Sakalèyan namong. Mèmpèna sakanto, ka'dinto dhân kaulâ sè amèmpè è bâkto dhân kaulâ asolat tahajjud tengnga malem, neng è sèttong tempat, sèttong masjid. Nèka è bâktona dhân kaulâ maos dzikir, la ilaha illallah, ngangghuy tasbih, nèka kaulâ taèlang. Taèlang. Tapè dhân kaulâ ngèdhing tasbih nèka pagghun ajhâlân. Padahal kaulâ taèlang, tangèddhâ sakejjhâ'. Kèng tasbih pagghun ajhâlân. Mèmpèna sakanto. Dhân kaulâ aromasa bâdâ neng è Masjid Banyuanyar, neng è paddhu bârâ' lao'. È paddhu mor lao'. Pas Kè Bagir nèka arasokan jubâ celleng. Lastarè asolat ka'dinto, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," dhâbuna Kè Bagir. Lastarè ka'dinto langsung Kè Bagir ka'dinto ngadhep ka tèmor, neng è paimaman. Samponna ngadhep ka tèmor, pas Kè Bagir ka'dinto pas jâgâ, sapolana èngghi ta' onèng ka bhâsa alos kaulâ, korang onèng, korang onèng. Jâgâ alomampa pas nojjhu ka dhân kaulâ. Dâpa' ka dhân kaulâ, pas Kè Bagir ka'dinto, kaulâ ègeppa' èpakon jâgâ. Kebetulan kaulâ obu' panjhennèka aromasa kaulâ èngghi nganèka pon lanjhâng nganèka obu' kaulâ. Ègeppa' sareng Kè Bagir. Kaulâ aromasa, "Dhu, palang ko' satèya." Can kaulâ ghi, "Palang ko' satèya." Can kaulâ mè' pon obu' kaulâ pon èketthok jhâ' kadhi napa can kaulâ. Mè' pon èdukan sareng Kè Bagir. Tapè ternyata Kè Bagir nèka ka'dinto adhâbu sakanto, "Bâ'ân marèna mon bân ko' èsoro jâgâ, jâgâ." Aèngghi. Lah, marè ka'dinto Kè Bagir langsung ka paimaman polè, dâpa' ka paimaman alongghu ngadhep ka tèmor. Pas adhâbu Kè Bagir ka'dinto, abâk-abâk kerras sowarana Kè Bagir, mator ka santrè, "Doro," dhâbuna Kè Bagir ka'dinto. "Abâssaghi kabbhi, Doro," dhâbuna Kè Bagir. Dhâddhi pakon sadhâjâna santrè pakon ngabâssaghi. Langsung santrè ka'dinto ngasowar sè onga' ka'dinto. Sè asalla nondhu' onga' sadhâjâ, ngadhep sadhâjâ ka Kè Bagir ka'dinto. Ka masjid. Rassa santai ka'dinto cè' bânnya'an jhâ' rèng lastarè, ghi' bhuru lastarè asholat ka'dinto. Lastarè adhâbu ka'dinto Kè Bâkir, alomampa polè, jâgâ alomampa polè, ènta ka dhân kaulâ, pas dhân kaulâ èajhâk kaangghuy sesuai akadhi ghellâ' dhâbuna. Langsung dhân kaulâ jâgâ. Ngèrèng neng è budina, è bingkèng Kè Bâkir ka'dinto. Ngèrèng dhân kaulâ. Pas terros Kè Bâkir kasar ka'dinto, langsung Kè Bâkir toron dâri dâjâ kassa', dâpa' ka bâbâ kassa', marè mondhut ponapa ka tètè'na kassa', langsung pas dâ' tèmor, ghu'-tegghu' tanang sareng dhân kaulâ. Ghu'-tegghu' tanang sareng dhân kaulâ. Kaulâ rassana è mèmpè ka'dinto bâdâ napa, ngèng-dungngèngan sareng Kè Bâkir sambi alomampa dâ' tèmor. Saka'dinto. Namong dhân kaulâ kaloppaè. Jhâ' napa sè èkacarèta dhân kaulâ sareng Kè Bâkir dhân kaulâ kaloppaè. Namong sè jelas, ponapa èngghi? Ampon. Ampon cè' saèna saka'dinto. Sambi èdhâbu-dhâbuin sareng Kè Bâkir, èbu-dhâbui cè' saèna ka'dinto. La, karna santai pakon ngabâs, èngghi noro' sadhâjâ santai ka'dinto. Kabbhi ngabâssaghi ka'dinto. Dhâddhi, bâkto dhân kaulâ bân Kè Bâkir ajhâlân, kaulâ ajhâlân è budina Kè Bâkir ka'dinto, è bingkèng Kè Bâkir, dâ' tèmor, santai ka'dinto kabbhi ngabâssaghi sadhâjâ. Karna ka'dinto ampon dhâbu Kè Bâkir. Dâpa' ka ka'issa' sè langsung kacongkop ka'issa', ka paddhuna masjid dumor dâjâ, dâ' bârâ' polè. Ghi noro' bunte' dhân kaulâ dâ' bârâ'. Dâpa' ka paddhuna masjid dubârâ' dâjâ, dâ' tèmor polè. Ghi noro' bunte' dhân kaulâ dâ' tèmor. Dâpa' ka dumor dâjâ polè, è masjid ka'issa', dâ' bârâ' polè. La sè dâ' bârâ' ka'dinto, dhâddhi pas langsung maso' ka masjid polè. Dhâddhi, ka tèmor kalèyan, padâ bârâ' duwâ', ka tèmor polè tello', dâ' bârâ' polè empa'. Empa' bân abâlina. Dhâddhi langsung maso' dhân kaulâ pas dhâbu Kè Bâkir èpakon toju' polè ka tempat sè asal. Dhâddhi toju' dhân kaulâ neng dumor lao'. Kè Bâkir langsung ka paimaman. Pas Kè Bâkir ka'dinto adhâbu saka'dinto. Kalabân sowara agak keras, kasar èngghi, model napa akalolong pon kasar. Dhâbuna Kè Bâkir saka'dinto. Sambi astana Kè Bâkir saka'dinto. Pas jasadda Kè Bâkir ka'dinto sambi aghidhek. Enga' orèng sè maos ponapa saka'dinto. Pas dhâbuna Kè Bâkir saka'dinto. "Dârâ, abâssaghi kabbhi, Dârâ," dhâbuna Kè Bâkir. Dhâddhi sakabbhiyânna santai ka'issa' ngabâssaghi kabbhi. Pas dhâbuna Kè Bâkir adhâbu saka'dinto. Sambi neng saka'dinto, Kè Bâkir neng sambi adhâbu, "Wallahi wan Nabi, Dârâ, dhân kaulâ onèng. Sè ka'emma sè tèngghiyâ pangkaddhâ. Sè ka'emma sè mabâ' pangkaddhâ. Sè ka'emma sè tundu', sè ka'emma sè bângal, dhân kaulâ onèng. Namong dhân kaulâ ta' nyebbhut tong-sèttongnga. Kaulâ onèng, Dârâ, ka'emma sè tèngghi pangkaddhâ, Dârâ," dhâbuna Kè Bâkir. La nèka kaulâ rassa ojhâng. È lem mèmpèna aromasa ojhâng. Amè'-amè' pon ghulâ sè èmaso' Kè Bâkir saka'dinto. Amè' pon ghulâ sè èmaso' Kè Bâkir, sè tamaso' di antarana santai sè calaka'. Karna abâ' aromasa rajâ dhusa dâ' ka ghuru bân ka pesantren saka'dinto. La nèka, ghân ka'dinto dhân kaulâ langsung dâri sèyalan mèreng dhâbuna Kè Bâkir ka'dinto, langsung kaulâ ngèdhing, tapè tasbih pagghun ajhâlân dhân kaulâ. Pagghun ajhâlân neng mèjâ tasbih dhân kaulâ. Dhâddhi tasbih ta' neng-neng, pagghun ajhâlân ka'dinto. La ka'dinto, kaulâ sè ta' paham èngghi dhâduwâ' ka'dinto. Sè ajhâlân asareng Kè Bâkir, sè li-bâliyân di dâjâna masjid, pas sè nomer duwâ' sè saka'dinto. Ka'dinto. Seakan-akan Kè Bâkir nèka aparèng onèng soal èlmo trabângan. Manabi ka'dinto dhân kaulâ ampon seakan-akan ngarassa'aghi hal ka'dinto. Hal trabângnga Kè Bâkir seakan-akan dhân kaulâ ampon ngarassa'aghi. Seakan-akan ampon bângsèt sè dâpa' ka dhân kaulâ, ampon tèbâ ka dhân kaulâ è masa mangkèn. Namong sè ta' ngartè kaulâ sampè' ka mangkèn, ka'dinto sè ajhâlân ka'dinto. Bân sè èsoro santrè ka'dinto sè èpakon ngabâssaghi sakabbhiyânna santrè ka dhân kaulâ bân ka Kè Bâkir. Ka'dinto dhân kaulâ jhughân Sè ghi' ta' habis pikir dân kaulâ. Sampè' ka mangkèn kadhâng-kadhâng manabi èmot karna ta' onèng ka artèna. Sial, mè' kèng apa, apa sakanto. Bahkan Kè Muhammad dân kaulâ pernah amèmpè. Jhughân karna dân kaulâ kebetulan tamaso' santrè lèbur ngobu-obu sakanto. Akadhi ka'ènto. Pernah sareng Kè Muhammad dân kaulâ, sè samangkèn ka'ènto. Pernah dân kaulâ è adâ'ân kassa' tanggi kassa'. Sareng Kè Muhammad dân kaulâ èlomampaè, èsemma'è dân kaulâ neng è mèmpè ka'ènto. Bah, Kè Muhammad ka'ènto adhâbu, "Bân ma' obu cè' lanjhângnga." Dhâbuna Kè Muhammad. Lastarè ka'dinto, jhâ' è ka'dimma Kè Muhammad ka'dinto ollè ghunthèng, ponapa jhât abhâkta kèyaè ka'ènto. Korang onèng jhughân, langsung ka'ènto, marè ketthok ka obu'na, dhâbuna Kè Muhammad. Langsung dân kaulâ nondhu' ka'ènto. Samponna nondhu' ka'ènto, èketthok sareng Kè Muhammad, namong ta' meddhi obu' dân kaulâ. Padahal obu' dân kaulâ powa. Powa. Artèna salama dân kaulâ acokor nèka, adâ' sè ta' meddhi, meddhi sadhâjâ. Tapè dâlem mèmpè, ka'ènto rassa ponapa kèng kèyaè kèng ta' meddhi ponapa, korang onèng jhughân. Tapè sè jelas dhâbuna, "Poh, ma' ta' meddhi ka obu'na bâ'na," dhâbuna. Pas lastarè ka'ènto, dân kaulâ èghibâ ka masjid. Masjid ghi' ta' obâ akadhi mangkèn, dân kaulâ èghibâ ka masjid. Pas neng ka'dissa', wâ'-duwâ'ân dân kaulâ sareng kèyaè è dâlem masjid, kaulâ èmot bhâi, kaulâ neng di lao', kèyaè neng di dâjâ, dhep-adhebbhân ka'ènto. Pas Kè Muhammad abu-dhâbu dân kaulâ, tor-mator ka dân kaulâ kèyaè, abu-dhâbu, nèka dhâbuna kèyaè nèka sè sampè' ka mangkèn. Dân kaulâ ta' bisa acarèta'aghi ka panjhennengngan. Karna è dâlem mèmpè ka'ènto bâdâ sèttong carèta sè sanget rahasia, sè sanget istimewa sakanto. Lè ka'ènto sè mèmpè dân kaulâ sè ahubungan kalabân Kè Muhammad Syamsul Arifin, Pondok Pesantren Banyuanyar. Manabi sakanto dân kaulâ ta' ponapa, ta' parlo ètafsèrè ta' ènggi, karna rahasia ka'ènto. Lè, sè Kè Bagir ka'ènto, sè èpakon alomampa, santrè èpakon ngabâs. Ka'ènto dân kaulâ sè ghi' ta' paham sampè' ka mangkèn. Pola bâdâ sè bisa aparèng onèng pangartèyan sanget syukron kasiron. Betul-betul sangat berterima kasih manabi bâdâ sè bisa ngartè'è mèmpè ka'ènto. Karna dân kaulâ sangat penasaran, sangat penasaran. Karna dân kaulâ sangat penasaran. Terro onènga sakanto. Ghi pon, lanjut polè ka carètana Kè Bagir ènggi. Ngèrèng. Namong sabellunna, minta tolong subscribe channel dân kaulâ ka'ènto. Cokop sakalèyan, ta' osa lang-ulang. Bâdâ tolèsan bâbâna video ka'ènto, mè' bâdâ sè ghi' ta' lastarè, mè' bâdâ tolèsan subscribe, langsung pècè', manabi ampon èlang sè mèra, ampon lastarè. Dhâddhi dâ' budi ta' osa mècè' polè sakanto. Cokop nènggu saos. Ngèrèng lanjut polè ka carètana Kè Bagir. Barakallahu lana. Caèpon. Parèngaghi kan, kanto lebur carètana. Rogi sampèyan mon ta' mèrengngaghi. Caèpon, manabi ghi' ngadhâ' ka'ènto caèpon paman, Kè Bagir ka'ènto biyasa ajâgâin santrè. Ajâgâin santrè bâktona sobbhu. Serrèng caèpon, serrèng. Bilâ pon sobbhu mancing, nèka Kè Bagir ka'ènto alomampa dhâri dhâlem, ka'ènto kaangghuy ajâgâin santrè sè ghi' ta' ngèdhing kaangghuy asolat sobbhu. Coma è sèttong bâkto Kè Bagir ka'ènto ambu caèpon pasangan, ta' ajâgâ'ân polè. Bahkan jhârâng pasangan ka'ènto kaangghuy napa? Bisa dikatakan jhârâng sakanto kaangghuy ajâgâin santrè polè. Bâdâ masalah, bâdâ sabâb. Sabâb sakanto. È sèttong bâkto, è bâkto neng è arè Jum'at. Caèpon paman, ghi. È bâkto neng è arè Jum'at, paman nèka asolat sobbhu è dhâlem tèmor. Napa? Asolat Jum'at è dhâlem tèmor. Bânnè solat sobbhu, ghi. Solat Jum'at è dhâlem tèmor. Lah, kebetulan paman nèka neng è budi. bân kancana abhâjâng Jum'at ka'dinto. Neng è dârâdhân bâk ngamodi ka'dinto. Bisa dikatakan palèng akhir pon nga' nèka. Nèng-onèng parappa'na Kè Bakir sareng jemaah ka'dinto asolat Jum'at, nèng-onèng Bâlândhâ dâteng dâri tèmor. Samotor jâ, Pak. La è bâktona dâteng, kana dâteng, la nèka paman nèka sobung. Èkennèng koca'aghi ca'èpon paman nèka ta' essa Jum'at è bâkto ghânèka. Bân kancana kaduwâ nèka padâ ta' essana. Anapa? Karna abhânta kaduwâ nèka kèng pon padâ manjheng. Mata nèka pon sambi kalèrèkan pon. Pon bhâk-rembhâk ca'èpon sè kaduwâ nèka, sè paman nèka. Dhâggi' mompa nyèlèp temmo parappa'na Kè Bakir dhâggi' bân jemaah sojud. Pas temmo èyèntaè rèng Bâlândhâ, mayu, buru, tabâng kaadâ'. Sakanto ca'èpon paman. Dhâddhi, sè nyama rèng Bâlândhâ kassa' èlèrèk terrosan, èabâssaghi. Dhâddhi, abhâjâng bânnè ngadhep ka bârâ' paman nèka. Mèsong. Dhâddhi, ta' essa pon bhâjâng bânnè nèka. Demi ghuru, tako' palang. Nèka mon santrè kona. Dhâddhi, meskipun ta' essa Jum'atta, ghi' bâdâ kalakowan moljâna, sakanto. La nèka, è sèttong bâkto ampon napa pon ghi, pon para' lastarè salat Jum'at, ca'èpon. Kè Bakir nèka pon asalat Jum'at. Nèng-onèng nèka anu. Nèka la saamponna Kè Bakir nèka bân jemaah para' lastarè asalat Jum'at. La sè nyama orèng Bâlândhâ ca'èpon nèka dâ'-bârâ'. Sampè' ka Masjid Banyanyar Dâlem Bârâ' sakanto. Ghun lastarè asolat Jum'at, langsung nèka, sè orèng Bâlândhâ nèka ca'èpon aghrubbhek langsung maso'a. Tapè èaddhâng bân santrè. Bân santrè dâ' nèka kèya, karna pon santrè sè bâdâ è adâ' nèka padâ ngolatè, jâ' Kè Bakir nèka pon dalam keadaan berbahaya. Dhâddhi marè, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah," dhâbuna Kè Bakir. Dhâddhi santrè nèka jemaah sè bâdâ neng è bingkingnga Kè Bakir nèka. Sadhâjâna sè bâdâ neng è adâ' è paimaman adâ' kassa', è masjid è adâ' kassa', langsung buru sadhâjâ. Langsung alebbus sadhâjâ ka adâ'. Tapè, parappa'na ghun marè salam langsung ka adâ' buru, ternyata dâpa' ka adâ' nèka Kè Bakir sobung. Kè Bakir èlang. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Moghâ-moghâ èpatèngghi dârâjhâddhâ bân Ghustè Allah è alam kobhur. La nèka karna pon èlang, sè anyama Kè Bakir ka'dinto sobung neng è paimaman sè bâdâ namong ca'èpon ghun karè, napa, karè jubâna ca'èpon. Karè jubâ, jubâ celleng ca'èpon sè bâdâ. Sareng surbâna sè bâdâ. Tapè kaloppaè ghulâ napa bân surbâna, kèng sè mastè pon ka'dinto ghun jubâna. Insyaallah manabi surbâna ngara èbhâkta ca'èpon, manabi surbâna mon ta' kalèro atau surban biru. Ka'dinto sè noro' èlang insyaallah. Karna èlang dhâddhi sadhâjâna santrè nèka posang. Bân orèng Bâlândhâ nèka pon gagal kaangghuy matè'na Kè Bakir nèka. Karna rencana Kè Bakir èpatè'na ka'dinto. Èsèlèp. Karna sobung Kè Bakir dhâddhi Bâlândhâ nèka molè nyarè orèng sobung sakanto. La santrè nèka sè bâdâ neng è paimaman nèka semua bertanya-tanya, "Ke mana Kè Bakir?" Dhâddhi èlang Kè Bakir. Subhanallah, èlang. Paman dâ' nèka kèya, buru dâri tèmor terro onèng. Ternyata lerres Kè Bakir ka'dinto èlang. Ta' èpangghi jâ' dâ' ka'dimma. Abit bâdâ kalora'an ca'èpon. Bâdâ kalora'an, entar ka paimaman, èpakon nyèsè kabbhi santrè soro ka budi, soro nyorot. Dâpa' ka paimaman ka'dinto, sè lora ka'dinto, ca'èpon lè-tolèyan, kertas ca'èpon. Kertas sè samangkèn ka'dinto sè bâdâ neng è dâlem bârâ ka'dinto. Marè cangkolang ka'dinto. Ta' onèng parbhâsana dhân kaulâ. Marè atolè kertas sè ustad nèka langsung, pah, mator dâ' ka santrè sè bâdâ neng è adâ'na ka'dinto èpakon molè, èpakon abâli kabbhi ka pondhugghâ. La, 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 ampon, ampon, ampon. Pon abâli sampèyan sadhâjâ ka pondhugghâ, ampon, ampon, sobung, sobung. Nah, akhèrra èngghi sakabbhiyânna santrè nèka kalowar kabbhi dâri masjid. Karna ampon ka'dinto sè makon kalora'an ka'dinto. La, sè paman kaulâ nèka jhughân palèman. Coma abâli polè paman nèka. Penasaran ca'èpon. Penasaran masalana sè pas adhâbu èpakon molè sadhâjâna santrè sè bâdâ neng è masjid è adâ' dhin paimaman. Ka'dinto lastarèna lora atolè ka attas. La, paman nèka nyellang kaangghuy nèngghu polè bâdâ napa sakanto. Ma' pas bisa lora adhâbu sakanto. Ternyata saamponna nèka dâpa' ka paimaman, paman nèka nyornè' dâ' tas, ternyata è attasna paimaman ka'dinto ca'èpon bâdâ lobâng. Bâdâ lobâng palèng buso' mon ghun saroko'an. Dhâddhi ghentèng ca'èpon air set, bâdâ ghentèng ngalosot. Modella bâdâ ghentèng ngalosot. Dhâddhi palèng sekitar pon èngghi pon mungkin sekitar 4 senti, 5 senti ngalosot. La, ghân ka'dinto, paman dhân kaulâ nèka onèng. Oh, berarti Kè Bakir ngabbher dâ' attas. Ghân ka'dinto paman dhân kaulâ nèka terjawab rasa penasarannya, jhâ' dâ' ka'dimma Kè Bakir. La nèka, wallahu a'lam, jhâ' bâdâ ka'emma Kè Bakir lastarè ka'dinto, tapè intin Kè Bakir ka'dinto èlang. Subhanallah. Subhanallah, subhanallah. La, ghân ka'dinto Kè Bakir mungkin merasa terancam. Pas ta' è bâktona sobbhu, pas ta' abungè santrè polè. Èkennèng ngoca'aghi Kè Bakir nèka pas sobung ta' patè ngalembâ'ân ka santrè-santrè sakanto. Sajhâghâ kejadian ka'dinto. Namong, ghân ka'dinto jhughân. Santrè sè padâ ghi' jhâpo' è jhâman ghânèka ca'èpon paman dhân kaulâ. Ka'dinto ponapa èngghi? Bânnè atantangan ka Bâlândhâ, bhunten. Tapè ca'èpon santrè ka'dinto, terutama bâgiyân bâl-jhâbâlâ ka'dinto. Ca'èpon bhâsa pondhughân, bâgiyân bâl-jhâbâlâ. Nèka bâdâ sèttong, sala sèttong dâri santrè sè bâl-jhâbâl ka'dinto. Ka'dinto mator ca'èpon. Mon pas orèng Bâlândhâ bisa matè'è Kè Bakir, engko' aghuruwâ. Èngghi. Bâdâ sè sampè' mator sakanto. Mon bâdâ sala sèttong orèng Bâlândhâ bisa matè'è Kè Bakir, engko' aghuruwâ. Anapa ma' akakajunan sakanto? Ghi' tong jhâbâl. Nyamana pon rèng jhâbâl. Bân orèng nèka bânnè tanpa alasan. Karena mereka itu bangga punya guru yang saktinya luar biasa. Mangkana sampè' akakajunan sakanto. Bân enten ongghu-ongghu. Kè Bakir sèdhâ secara sèdhâ biyasa, bhunten ta' sèdhâ karena èpatè'è orèng Bâlândhâ. Ka'dinto di antara karomah sè èkaghungè Kè Bakir. Lha, karena orèng nèka pon santrè nèka ampon onèng dâ' ka anona, ka karomana Kè Bakir, santrè nèka tako'. Ghân ka'dinto jhughân santrè nèka tako'. Ghârimès ka Kè Bakir sa'at. Karena Kè Bakir bisa èlang. Bahkan è sèttong bâkto ca'èpon, nèka pernah èbom. È Banyuanyar nèka pernah èbom. Tapè ca'èpon ta' leddhu'. Bân sampè' ka mangkèn pagghun bâdâ neng è Banyuanyar, è Dâlem Tèmor mangkèn èghâbây gong. Èghâbây napa ghi? Èghâbây napa ghi? Èghâbây ghi tèng pon maso' sakola angasa. Bel. Èghâbây bel. Nèka ta' leddhu', ngebbul ca'èpon. Nèka ca'èpon paman. Karena ka'dinto kejadian è bâktona paman bâdâ neng è pondhuk. Nèka ghun ngebbul ca'èpon. Sè nyama bom ka'dinto. Ta' leddhu', bhunten. Paman dhân kaulâ nèka tamaso' ponapa? Tamaso' ngabbhulâ dâ' Kè Bakir è masa ghi' bâdâ neng è Banyuanyar. Dhâddhi tokang kala' nyèyor, paman nèka. Dhâddhi tokang kala' nyèyor. Bân tor kadhâng ponapa? Kè Bâkir, napa? Paman nèka èajhâk dâ' ka dâlemma Kè As'ad Sokorejo. Dhâddhi, paman nèka kadhâng èajhâk sareng Kè Bâkir, ghi' bânnè ghun paman kadhibi'ân, kanto èajhâk kaangghuy noro' dâ' ka dâlemma Kè As'ad. Artèna, Kè Bâkir, hubungan Kè Bâkir bân Kè As'ad ka'dinto semma'. Semma'. Bahkan ca'èpon paman, pernah bâdâ sèttong kejadian, sè paman dhibi' nèka bingung kaangghuy memahami kejadian nèka. Nèka sèttong bâkto, paman nèka kan dhâddhi tokang ngala' nyèyor kan, ghi. Rencana paman nèka ta' ngala' nyèyor. Dhâddhi, karna lesso sè ngala' ghu-lagghu, dhâddhi lem-malem nèka sakabbhi'na but-parabut, mè-ramè sè bâdâ neng bâbâ nyèyor nèka èpondhut kabbhi rencana. Dhâddhi sekitar tengnga malem sakanto, antara kol 1 kol 2 ca'èpon paman. Nèka pon èkala' kabbhi pon, karna lagghu ta' ngala' sakalè. Dhâddhi maso' ka, ponapa, ka las-alas, maso' ka las-alas, kennengnganna nyèyor, dhâddhi èkala' kabbhi. Namong ta' sempat marè kabbhi èpondhut. Ternyata neng sèttong tempat ta' onèng cè' è ka'emma. Nèka bâdâ paman nèka mèreng sowara. Bâdâ duwâ' sowara sa'-karasa'an neng è pettengnga. Lha, paman nèka penasaran. Dhâddhi, akhèrra paman nèka nyoba on-laon. Nabâng sowara sè dhâduwâ' nèka. Coma jhâ' ta' jelas sakanto. Nyem-malem, kèng ghun ètabâng, terros èsemma'è. Karna paman penasaran. Bâdâ orèng kaduwâ neng è rombet sakanto. Bilâ dâpa' ka dâlem, bilâ pon èsemma', semma', semma', nèka paman nèka ta' dhuli onèng. Sè pas karna paman nèka ta' ghellem onèng jhâ' sèra sè kaduwâ ka'dinto, akhèr paman rencana palèmana. Dhâddhi nyorot ghânnè' sakonè'. Coma rèng karna nyem-malem èngghi, ternyata paman nèka ngennèng aghânjhâ rotè'. Dhâddhi karatapan sakanto. Lho, karna bâdâ karatapan, langsung Kè Bâkir ka'dinto ca'èpon langsung mèjhi'. Langsung Kè Bâkir, yèn-tayèn sareng Kè Bâkir ka'dinto. Maaf ghi, tenggu ta' patè onèng bhâsa alos. Yèn-tayèn sareng Kè Bâkir ka'dinto. Langsung paman yèn-tayèn kaddhi. "Apa bâ'na ma' mendhem engko'?" Nèka dhâbuna Kè Bâkir. "Anu apa bâ'na dâna', bâ'na malem-malem ta' dâna'?" Adhâbu paman nèka, "Bhunten ka'dinto, Kèyaè. Dhân kaulâ rencana ka'dinto terro mondhudhâ nyèyor, terro mondhudhâ ramè. Karna lagghu' dhân kaulâ rencana terro ta' ngala'a nyèyor karna abdhina cè' lessona. Dhâddhi terro èparèngkessa. Namong dhân kaulâ mèreng sowara, dhâddhi sareng dhân kaulâ ètabâng, èpendhemmin. Karna dhân kaulâ ta' ghellem ngolatè jhâ' pasèra, èngghi abdhina rencana palèmana. Abdhina nyo'on sapora ka'dinto, Kèyaè, abdhina cangkolang, abdhina ta' onèng jhâ' ajunan." Lha, ghân ka'dinto Kè Bâkir ca'èpon adhâbu, "Oh iyâ, ta' pa-apa. Bâ'na tao bâ'na sapa rowa sè èkapolongko'?" Adhâbu ca'èpon anu, paman nèka, "Bhunten, Kèyaè, abdhina ta' onèng jhâ' pasèra." Adhâbu Kè Bâkir, "Arowa sè èkoca' Kè As'ad Sokoraja." Lha, ghân ka'dinto paman nèka takèddhâ'. Ghân ka'dinto jhughân paman nèka sèyang. Karna paman nèka tamaso' rèng ngabulâ. Artèna onèng ka tadâ' bâdâna tamoy. Saonèngnga tamoy, saonèngnga paman nèka, saarè bhenteng ta' ngolatè paman nèka bâdâ mobil maso' ka Banyanyar, mobil jhâu maso' ka Banyanyar, otabâ aropa'aghi jhârân sobung. Lha, sè ta' abis pèkkèr ka paman nèka, jhâ' napa Kè As'ad napa' ka Banyanyar? Bân kalagghu'na èpendhemmin polè, sobung carètana Kè As'ad nè ngalembo', ta' èpangghi jhâ' napa sè palèman. Subhanallah. Berarti antara Kè As'ad sareng Kè Bâkir bâdâ sèttong napa, hubungan dekat bân sami-sami ngaghungè karomah sè sanget kowat. Terros, nèka bâdâ pessen ca'èpon dâri Kè Bâkir, "Sènga', yâ, jhâ' la-bâlâ ka sapa-sapa." Lho, Karna bâdâ dhâbu dâri Kè Bagir saka'dinto tentang kejadian sè èpangghi tengnga malem ka'dinto. Pamandhâng kaulâ ka'dinto tako' sè acarèta'a. Sè acarèta'a dâ' ka sakancana tako' nèka. Dhâddhi, paman nèka acarèta ghi' buruwân nèka sè acarèta sè paman. Dâri tao. Dhâddhi, paman nèka ta' bângal pèngan kaangghuy acarèta. Bahkan dhân kaulâ sakalè arassa tako'. Coma kaulâ napsèrèn, sè èmaksod dhâbuna Kè Bagir ka'dinto èpakon jhâ' ta' carèta'aghi ka sapa-sapa. Artèna maksod dhân kaulâ manabi ngèyos dâri pan-saponapan dungngèng dâri para olama, biyasana sè èpakon saka'dinto manabi ghi' bâdâ sowarghâna. Karna mangkèn ampon sobung sowarghâna, ghi' sè biyasa ta' masalah ka'dinto. Bahkan ka'dinto dhân kaulâ niat bhâghus, ta' andi' niat napa-napa. Ghun senneng rassana abâ' ngènga'è riwayat tentang ghuru. Ka'dinto di antara kalebbiyân sè èkaghungè Kè Bagir. Èstona paman nèka bânnya' carèta sè èkaonèngè, bânnè ghun namong nèka. Karna paman nèka tamaso' rèng ngabulâ. Pernah jhughân paman ka'dinto, è sèttong bâkto bâdâ neng sèttong bhânyanyar. Bân ta' napa, ngoladhi dâ' ka ghi' mon manabi orèng sè pernah dâpa' ka pondhuk pesantren Banyanyar, insyaallah onèng. Kassa' bâdâ ghâlâdhâk dâ' lao'. Bâdâ ghâlâdhâk. Paman kebetulan mungkin manabi mangkèn bâdâ daerah kantor mungkin sè sèngan mangkèn. Nèng-onèng nèka ca'èpon bâdâ jhârân. Dâteng dâri bârâ' lao'. Nèka persis bân sè èghettak jhârân nèka. Ghâjâ' burung jhârân ca'èpon. Jhârân nèka enga' sè ngabbher. Bânnè ca'èpon paman. Bânnè burung jhârân. Artèna enga' sè bâdâ orèng sè ngabbher. Tapè ternyata è attassa jhârân sobung sèra. Bân jhârân ka'dinto kaghungnga Kè Bagir. Nèka buru ca'èpon, krapak, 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 krapak. Terros ca'èpon. Enga' sè èghettak kassa'. Dâpa' ka kandhâng ca'èpon, kandhâng, ghi' ta' onèng jhughân dhân kaulâ jhâ' è ka'emma tempatta. Ca'èpon sè jhârân langsung maso' ka kandhâng. Lho, paman nèka kan penasaran. Lho, ècongngo' abâ' engko'. Bâdâ Kè Bagir. Èsemma'è ca'èpon bân paman. Ternyata ta' abit dâri sè jhârân maso' ka dâlem kandhâng nèka, ternyata Kè Bagir alomampa ka dâlem. Subhanallah, subhanallah. Ghân ka'dinto paman onèng bahwa sè ghellâ' kassa' sè apak-rapak jhârân sè kadhibi'ân, ternyata kassa' di attasna bâdâ Kè Bagir. Namong sobung santè sè nèngalè. Bahkan paman sakalè ta' ngoladhi. Sakèng dâri penasaranna paman, entar ca'èpon ka kancana. Paman nèka andi' kanca. Kanca ghânèka pekka batinna. Artèna bisa ngoladhi ka hal gaib. Karna ahli dzikir, ahli hesib ca'èpon paman. Mungkin andi' kontak batin, ta' onèng dhân kaulâ. Kèng ghun carètana ca'èpon paman sakanto. La nèka atanya ca'èpon paman. Bâ'na ghellâ' padâ nèngalè ca'èpon paman. È bâktona jhârân rowa ngabbher dâri bârâ' lao'. È bâkto jhârân rowa buru dâri bârâ' lao'. Iyâ, engko' nèngalè, Sat. Ternyata. Mon dâri pangabâsân batinna bâ'na, bâ'na nèngalè enjâ' jhâ' arowa Kè Bagir? Dâri batin. Nèka ca'èpon kancana, engko' ta' nèngalè, jhâ'. Engko' ghun nèngalè jhârân. Meskipun dâri batin engko' ta' nèngalè. Subhanallah. Jadi, ternyata Kè Bagir tak bisa ditembus dengan pandangan batin, apalagi juga pandangan mata è bâkto kejadian ka'dinto. Nèka paman langsung nyaksè'è dhibi' ka'dinto kejadian. Bânnè dâri sèra-sèra. Jhâ' sèngan hadis. Nèka sohè. Dâri paman, paman ka dhân kaulâ. Sohè dengan hadis nèka. Bânnè ca'an-kaca'an nèka, bhunten. Asli nèka. Nèka di antara sè ècarèta'aghi paman dâ' dhân kaulâ. Akadhiyâ abâli ka sè ghellâ' bahwa saongghuna Kè Bagir nèka mungkin punya hubungan dekat dengan Kè As'ad Sokaraja. Ghi' ta' onèng jhughân dhân kaulâ napa bâdâ hubungan nasab, napa ta' onèng, napa dâri segi ghuru, wallahu a'lam, kaulâ ta' onèng. Ghi' sè onèng lebih baik komen di bawah ini. Pagghun tettep sapaman, ghi. Paman nèka pernah èajhâk ka dâlemma Kè As'ad Sokaraja. Ca'èpon sadhâjâna ka'dinto kampa sè èajhâk, di antarana paman. Ngangghuy mobil jeep kassa', mobil jeep. Napa? Mobil jeep napa nyamana sè tèngghi kassa'. Dâpa' è sekitar Sampang mungkin, otabâ daerah sekitar Bhângkalan, napa Sampang, kaloppaè ghulâ pon. Sè mobil nèka macet. Mobil Kè Bâkir nèka macet. Kebetulan bensin nèka bâdâ è sekitar pokol, lopot pokol 1, pokol 2, ca'èpon paman. Ghi manabi bâdâ sè onèng ka carèta hal ka'dinto jhughân, mè' bâdâ sè onèng jhughân carètana, pateppa'aghi. Tapè ghulâ sè onèng dâri paman masè antara pokol 1 ka pokol 2. Dhâddhi dâpa' ka, ponapa, dâpa' ka Sampang, kaloppaè teng ghulâ napa Bhângkalan, intin è ka'dinto semma' dikir sèrèng, saka'dinto. Dila'ona pas tasè', saka'dinto. Kaonèng cè' kamma nèng lokasina, ghulâ. Ghi, insyaallah sè onèng daerah Sampang bân Bhângkalan sè onèng, ghulâ. Sè bisa meraba-raba, è kamma nèng kira-kira lokasi ka'dinto. Dan nèka mobil Kè Bâkir macet. Dhâddhi toron kabbhi sè kampa. Dhâbuna Kè Bâkir, èpakon nyarè tokang, napa? Tokang servis. Ghi jhâ' lem-malem èngghi. Èmo' jhughân, kan. Akhèrra anya-tanya ka orèng cè' kamma bengkel. Ternyata alhamdulillah mangghi, ta' jhâu dâri tempat ka'dinto. Langsung èntarè ca'èpon bân bengkel ka'dinto. Pas dhâbuna bengkel ca'èpon, "Adhu, ka'dinto sè atorraghi ka, anu, ka'dinto, ka Kè Bâkir. Ka'dinto ta' bisa ka'dinto. Mobilla ta' bisa èbeccè' mangkèn ka'dinto. Sanajjhân èbeccè'a mangkèn ka'dinto usaha lagghu' sè marèya. Palèng sekitar pokol 7 atau pokol 8 baru selesai nèka." Adhu, èngghi èmo' pon sè sakanca'an sè paman napa'an nèka, adhu, padâ remma'. Kè Bâkir mèso jhâbâ kan, ka dâlem Kè As'ad. Ghi akhèrra èdhâbuwâghi Kè Bâkir bahwa anèka kampa bân supir, ghi, ta' kalèro, ghi. Kampa bân supir. Ghi mator sè sabhârengan ka'issa', jhâ' ka'dinto ta' bisa dalam waktu singkat diperbaiki. Ghi dhâbuna Kè Bâkir ka'issa', "Adhu, berarti rèya usaha ngènep anu rèya. Tang mobil," dhâbuna Kè Bâkir. "Arapa mon dâ' iyâ bâ'na jhâ' noro' bhâi?" dhâbuna Kè Bâkir. "Bâ'na molè, yâ. Nyarè mobil, molè, yâ, ka Banyanyar. Lagghu', ompamana jhâ' lagghu' dâpa' bâ'na, atorraghi, yâ, ka nyaèna. Jhâ' engko' rèya mangkat kadhibi'ân ka dâlemma Kè As'ad." Nèka kaèmo'an, ghi, molè lem-malem kamma nyettopa mobil. Ta' mangkèn bâdâ bis, èngghi. Mon lambâ' napa? Ghi akhèrra usaha tèdung. Dhâbuna Kè Bâkir, "Oh, tapè mon sèttong kan la malem. Dinah bâ'na tèdung neng motor ghâllu. Tèdungin. Engko' mangkat kadhibi' ka Kè As'ad." Ghi pon, anu, ghi. Èstona sabellunna Kè Bâkir adhâbu pakon tèdungin mobil ka'dinto. Ca'èpon sè kampa ka'dinto bâk-rembâk aslina. "È dimma tèdungnga rèya?" Sakanto ca'èpon sè kampa. "È dimma tèdungnga rèya?" Tèdungnga è mobil Kè Bâkir, aromasa cangkolang. Tapè ropana pangghi sareng Kè Bâkir. Pas èdhikanè ca'èpon, "Yâ, na', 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 na'. Aèngghi. Tèdung dinna' è mobil, yâ." Aèngghi, kan. Langsung maso' sadhâjâ ka dâlem mobil. Ternyata sampon pon maso' dâlem mobil, pon rencana terro asarèna, ghun Kè Bâkir ka'dinto kalowar ca'èpon, alomampa. Ta' abit dâri ka'dinto sè alomampa ghi èlang ca'èpon. Tasalèp sabhârengan ka'dinto ta' ngabâssaghi, ta' ngolatè Kè Bâkir, temmo èlang Kè Bâkir saka'dinto. Karna èlang, kalowar sè kampa ka'dinto. Curiga, tako' mè' kèng pon èrampok orèng, mè' kèng pon èbigel orèng, mè' pon èpatè'è orèng, bâ' jhâ' rèng pon ghuru, kan saka'dinto kan. Kalowar sè kampa nèka. Èntarè ka lorong, atorè ka bârâ', atorè ka tèmor, sobung Kè Bâkir. Kan sobung Kè Bâkir, ètabung coba, èpajhâuwin ajhâlân. Sè kampa nèka car-mencar, kaangghuy atanya mè' bâdâ sè ngolatè Kè Bâkir. Ternyata bâdâ rèng ta' tèdung, Dhâddhi, atanya ca'èpon è pèngghir jhâlân, pola ngoladhin orèng alomampa, dâ' bârâ' otabâ mungkin dâ' tèmor, sobung, sobung orèng. La akhèrra, sè katello nèka abâli karna pon putus asa, ta' mangghi Kè Bâkir, pon gheddur, sossa, mè' ghuru mè' pon mandhâ' remman, mè' pon kadhi ponapa, mè' pon musibah, jâ' kadhi napa, sossa pon. Sè katello, sè kaempa nèka bân Sugra nèka. Akhèrra sè katello nèka enga', "Oh, arè sè nyaman atanya ka Sugra." Anapa ca'èpon paman ma' sè katello nèka antarana pamanna usaha atanya ka Sugra? Karna yakin sè katello nèka supir Kè Bâkir pagghun onèng. Karna di antarana supir Kè Bâkir nèka pon kadhâng-kadhâng ijazah. Ghi' ta' onèng jâ' sèra supir Kè Bâkir panjhennèka ta' onèng. Dhâddhi ca'èpon paman pagghun tao. Akhèrra sè katello nèka atanya ka supir kan, "Jâ' bâ'na pola tao, jâ' Kè Bâkir dâ' emma?" Lah nèka supir nèka ta' ngako ca'èpon. Sè ngakowa karna èpaksa, terros èpaksa. Karna sè katello nèka jâ' penasaranna, "Jâ' bâ'na pagghun tao, bâ'na pagghun tao." Ternyata nèka saamponna èpaksa nèka pas baru ngako supir nèka. Ongghuna ghellâ' ro Kè Bâkir bâktona kalowar dâri dinna' rè bâkto alomampa, dhâbuna supir nèka, "Ko' nengalè Kè Bâkir lèbât neng è attassa tasè'." Alomampa neng è attassa tasè' sambi nèntèng surbâna sè biru. Abit ta' jhâu dâri jârèya tang pangabâsân èlang, pas Kè Bâkir. Lha, ghân ka'dinto sè katello nèka paham bahwa Kè Bâkir mèlaèpon èsarè ka bârâ' ka tèmor sobung Kè Bâkir, ternyata Kè Bâkir alomampa neng è attassa tasè'. Subhanallah. Subhanallah. Walhamdulillah. Ghi' ta' onèng napa aropa'aghi ka'dinto kajhunilan, ponapa aropa'aghi ka'dinto dhâri amalan. Tapè saonèngna dhân kaulâ, ka'dinto kaulâ dhibi' yakin ka'dinto aropa'aghi sèttong karomah min auliyaillah. Ghi' ta' sadhâjâna rèng bâli bisa. Tapè ka'dinto di antarana karomana Kè Bâkir sè dhân kaulâ onèng. Moghâ-moghâ dhân kaulâ bân panjhennengngan padâ ollèya barokana. Ghâr ta' namong ghun dhâddhi santèna, dhân kaulâ sakalè sè acarèta'aghi ghâr mèlo celleppa ghuru-ghuru sadhâjâna. Ghâr ollè barokana ghuru-ghuru dhâri sè ghi' bâdâ sowarghâna sè mangkèn, Kè Muhammad, jhughân sè ampon bâdâ neng è alam kobhur. Bâdâ ka'dinto jhughân. Dhân kaulâ pernah ècarètaè kabulâna Kè Bâkir. Torè parèngaghi, ma'lè padâ onèng kadhi ponapa Kè Bâkir ka'dinto ghi' bâdâ masa sowarghâna. Ka'dinto yo kèyaè, dhâddhi kèyaè ka'dinto bân andi' pesantren, namong mangkèn ampon kabhârèpon ampon sobung omor. Dhâlemma ka'dinto bâdâ neng è Sèra, Sumenep. Sèra Bârâ' mon ta' kalèro, Sumenep. Manabi dhâbuna kèyaè ka'dinto dhân kaulâ rèng kaloppaè pon ka asmana. Tapè ka'dinto asli, sohè. Ca'èpon Kè Bâkir manabi asratna. Asratna jhâ' dâ' ka'emma, ka'dinto ghun mondhut tobung, èberri' aèng, nolès sorat, ècabbhur ka dâlem tobung ka'dinto, ka'dinto èlang. Lah, ta' abit ka'dinto bâdâ polè. Ka'dinto ternyata bâdâ bâlessan, mon. Dhâddhi, manabi Kè Bâkir ngèrèma sorat, ta' sanggup pos. Sabâ' ka aèng, langsung èlang, ta' abit dâteng polè ka aèng, èbâles, pon. Bâdâ bâlessan. Ka'dinto. Sorat lambâ' ka'dinto. Dhâddhi ta' sanggup pos. Bahkan lebih cepat dari pos ekspres, kan. Lah, Kè Bâkir ka'dinto sèttong bâkto ca'èpon èdhikanè sareng Kè Bâkir. Sè dhâddhi èdhikanè bân Kè Bâkir sakanto, sè kèyaè ka'dinto maso'a ka kamar Kè Bâkir. Rencana ka'dinto mungkin asè bersè'na. Karna ngolatè ghun mokka' labâng ka'dinto di bâbâ'na pasarna Kè Bâkir, kan pasarna Kè Bâkir ka'dinto kan ngangghuy prèng ca'èpon. Pona prèng, pona kaloppaè, intina pon bâdâ bruman di bâbâ'na kan. Lah, di bâbâ'na pasarna Kè Bâkir ka'dinto bâdâ macan. Seddhingan di attasna bâdâ Kè Bâkir sakanto. È bâkto maso'a ka'dinto pas sè kèyaè ka'dinto ngolatè macanna ka'dinto awal. Cè' kakè ta' oya jhâ' pon tako', jhâ' pon macan. Dhâddhi nyorot langsung. Sakèng Sunan Kè Bâgir kan tadi kan, ma' nyorot, Pak. Sunan Kè Bâgir. Ampon saporana ka'dinto, Kè. Maso'. Tako' ka macan, bân. Aèng, Kè, kan. Enjâ', ta' ngèkè'. Maso'. Kè, pakon neng è lambâ'. Tako', Pak. Nèka. Di antarana karomah sè èkaagungè Kè Bâgir Pondok Pesantren Banyuanyar. Pas dhâbuna kèyaè ka'dinto jhughân sè pernah acarèta ka dhân kaulâ, è sèttong bâkto pernah Kè Bâgir ka'dinto duka neng è dhâlemma. Duka sambi ngancèng labâng, ya. Ngroso, tèng-bhentèng ka'dinto ngroso. Èngghi. È dhâlem ka'dinto ngroso, bâktona Kè Bâgir duka ka'dinto ghentèng sareng pakarotho ka'dinto. Ngalosot tèng-ghentèng ka'dinto. È bâktona Kè Bâgir duka. Lha, kèyaè ka'dinto penasaran. Apa Kè Bâgir dhâlem? Ècornè' ca'èpon dâri lobângnga kuncina ka'dinto. Ternyata Kè Bâgir parappa'na duka neng dhâlem ka'dinto. Dhâddhi, sowarana Kè Bâgir ka'dinto luar biasa. Artèna manabi kèng karna èlmo pamettak, rassana pamettak macem ponapa èngghi? Acora' ka'dinto bânnè pamettak. Acora' ka'dinto aropa'aghi di antarana karomaèpon Syaikhona Kè Bâgir. Lha, ka'dinto sè èkaonèngè dâri carèta langsung dhân kaulâ jhughân sohè carèta ka'dinto dâri orèng sè ampon mangkèn adhinggâl omor. Pas bâdâ polè dhân kaulâ andi' carèta. Carèta ka'dinto dâri Kèyaè Mondir. Mangkèn ghi' bâdâ sowarghâna. Ka'dinto lambâ' tokang pècet Kè Bâgir. Ghi' bâdâ sowarghâna ka mangkèn. Abâ' seppo ampon. Bân carèta ka'dinto jhughân sohè. Sohè. Kè Bâgir ka'dinto ca'èpon manabi mènta pècet. Tokang pècet ka'dinto. Kadhâng-kadhâng sè biyasa ampon abit ca'èpon. Artèna ta' pernah nèka, Kè Mondir nèka ajâgâin Kè Bâgir, otabâ mungkin asèpat napa ghi, pura-pura napa lok-olokan sopajâ Kè Bâgir dâ' remma pon parsemon-parsemon pon kaangghuy lesso sobung. Nèka mon santrè kona. Kadhâng, adhu, sè biyasa abit nèka ca'èpon, bânnè ghun sajhâm 2 jhâm sè biyasa. Ghi pon palèng sajhâm mungkin sajhâm. Bahkan pernah ca'èpon, bânnè ghun sakalèyan du kalè. Ka'dinto mènta pècet dâri Isya sampè' tengnga malem, ca'èpon. Ghi pon èpècet terrosan. È bâktona mècet nèka pon onèng, pon. Kaulâ kan atanya. Kadhi ponapa saonèngnga sampèyan salama napa carèta sè èkaandi' sampèyan salama sampèyan mècet Kè Bâgir? Dhâbuna saka'dinto. Bâdânna Kè Bâgir ka'dinto manabi èkosot. Bâdânna Kè Bâgir ka'dinto bilâ pon èsot-kosot ka'dinto. Èkala' on-laon. Ca'èpon enga' sè rangas. Enga' sè ponapa amonyè ca'èpon. Kolèng Kè Bâgir ka'dinto manabi èkosot èon-laonè ka'dinto. Sè asèssè'. Lha, ghun ka'dinto Kè Mondir nèka adhâbu ka dhân kaulâ, "Engko' bân jârèya sampè' andi' kayakinan pola rèya mon èpeddhâng karonang." Dhâddhi bâdânna Kè Bâgir nèka bânnè ghun kebbal. Tapè èghâghâp ka'dinto enga' sè asèssè' saka'dinto. Nèka dhâbuna Kè Mondir. Carèta sè èkaollè dhân kaulâ langsung dâri Kè Mondir. Bân Kè Mondir ka'dinto jâpo' ghi' ka bâdâ ka ponapa, namong ta' jâpo' ka bâkto Kè Bâgir ka'dinto sè sèdhâ, ta' jâpo', karna kebetulan bâkto ka'dinto Kè Mondir parappa'na palèman. Dhâddhi, kebetulan ta' onèng è bâktona Kè Bâgir sèdhâ. Tapè kayakinanna Kè Mondir ka'dinto, "Jhâ' sakènga engko'," dhâbuna. "Jhâ' sakènga engko' ta' parappa'na molè. Ko' yakin Kè Bâgir sèdhâna sèdhâ engko'." Nèka dhâbuna Kè Mondir. Apa napa? Karna jhât lakar tokang pècet èngghi, sèyang arè sèyang malem. Kè Mondir ka'dinto tokang pècet. Kè Mondir nèka ta' pacapa alèm, namong ollè barokah. Ta' pacapa alèm mon orèngnga, tapè barokahna èkaollè. Nèka barokah, barokah sè èkaollè dâri orèng-orèng kona. Pas bâdâ dhân kaulâ ollè carèta jhughân dâri Kèyaè Abdussalam. Jhughân dhâddhi kèyaè. Ka'dinto jhâpo' jhughân, sohèh, carèta ka'dinto sohèh. Dhâddhi dâri Keddus ka'dinto ka dhân kaulâ. Dhâddhi sohèh ka'dinto. Ca'èpon pernah Kè Bâkir, pernah adhâbu ka santrè, "Engko' andi', ghulâ andi' dârâ mahabbah. Sè la mon èamallaghi, bhâkal èkalèbuwi orèng bâbinè'." Wuh, jhâ' pon santrè ènggi. Langsung ngala' tello bâng, buku, pulpen kabbhi pon ètegghu' kabbhi, pon. Karna nolèssa mè' Kè Bâkir noronaghina èlmona. Siap kabbhi santrè, tako' ta' jhâpo'. Pa'-reppa'an nolèssa nèka pas adhâbu Kè Bâkir, "Kèng sakanto, Ter. Lambâ' ghulâ è bâktona sè èparèngana nèka èpaddhâng ghâllu." Langsung. Din santrè kanto. Pulpenna koronnangan kabbhi. Èocol kabbhi. Sèra mènta? Mon èpaddhâng. Burung sè mènta kan. Sè dâri Kè Abdussalam polè. Kè Bâkir kanto pernah èambâ'. Pernah èambâ' polisi tengnga jhâlân. Èsettop bân polisi nèka ambu Kè Bâkir. Akhèrra bân Kè Bâkir kanto mobil jeep kanto ètegghu' sè diadâ' kassa'. Ètegghu' ca'èpon sareng Kè Bâkir, paèli'-bâli' kanto. Sè di tas, sabâ' di bâbâ, di bâbâ sabâ' di tas, èli'-bâli' ca'èpon. Ètoron tor-motoran. Sambi adhâbu Kè Bâkir, ngèrèng polisi pola bâdâ sè rosak, buru polisi kan. Pas ca'èpon Kè Abdussalam, pernah jhughân, pernah bâdâ kejadian neng è Kopedi. È bâkto kanto è Kopedi bâdâ pangajiân akbar. Sè dhâddhi penceramah ka'dinto ca'èpon sè diundang panjhennengnga Kè Bâkir. Dhâddhi, è tengnga jhâlân kanto pon adhârâp jemaah sè ngambâ'â Kè Bâkir. Jhughân neng è lorong rajâ pon bâdâ sè ngambâ'. Tako' dhâggi' pas Kè Bâkir rabu dhâri bârâ' sala. Tapè ternyata neng-oneng tadâ' mèra, tadâ' biru, adâ' angèn, adâ' napa. Neng-oneng temmo Kè Bâkir bâdâ neng è podium, ampon ngolok salam. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Èngghi atolè sadhâjâ. Sadhâjâna jemaah takerjhât, sèra sè ta' takerjhât ca'èpon bâkto ghânèka. Ka'dinto carèta langsung dhâri Kè Abdussalam, bân Kè Abdussalam kan onèng karna jhughân nèngghuwâ panjhennengnga karna polana èkoca' Kè Bâkir sè ngèssè'na pidatowan. Kebetulan dhâri Dâlemma Keddus kanto sampè' ka Kopedi sekitar ampon lopot 6-7 kilo. Dhâddhi ajhâlân ca'èpon. Èngghi ka'dinto, padâ takerjhât ka'dinto. Karna kejadianna nèka aneh. Nèka kejadian-kejadian sè luar biasa sè dhân kaulâ èkaonèng langsung, bânnè dhâri ca'-kaca'an nèka sohè. Bâdâ jhughân dhân kaulâ bâdâ carèta sè èkaollè dhâri tarètan. Tarètan ka'dinto dhâri pernah ètugas ka Bâru, Co' Ghunong. Manabi ta' kalèrowa è sekitar daerana Kè Keramat. Dhâddhi, kèng-mangkèng sè acarèta ca'èpon ampon adhinggâl omor. Ka'dinto ècarètana langsung, ka'dinto Masahuddin Jadab. È bâkto Masahuddin Jadab. È bâktona Ghunong Lènglèng kassa', ossa' dhâri orèng Bâlândhâ. È bârâ' dhâjâna pondhuk pesantren Banyuanyar, nèka èlèng-lèngè orèng Bâlândhâ. Bân Kè Bâkir ka'dinto dâlem kabâdâ'ân èkeppong sareng orèng Bâlândhâ nèka, tapel ghudhâ pon orèng Bâlândhâ. La nèka, pas Kè Bâkir ka'dinto aparèng ca'-bâca'an ca'èpon, karna pon aromasa pon dâlem kabâdâ'ân bahaya, pon èlèng-lèngè di lowarra pon, pas Kè Bâkir ka'dinto noronnaghi ca'-bâca'an ka'dinto neng è talon, sèttong talon tempat ka'dinto noronnaghi ca'-bâca'an. Nèka ta' èamallaghi ca'-bâca'anna ca'èpon, ghun èbâca'aghi, ghun èjâsa'aghi sareng Kè Bâkir. Pas dhâbuna Kè Bâkir, "Mayu mon molèya." Dhâddhi langsung noro' neng è budina Kè Bâkir, pokon noro' è budina Kè Bâkir. La sè orèng Bâlândhâ ka'dinto bânnè tèdung, bhunten, ta' tèdung. Kèng pas muli ta' nangalè. Serrèng bâlândhâna muli pas ta' nangalè. Dhâddhi akhèrra ghi' coma jhâ' rèng ka'ènto ta' aromasa saktè èngghi. Èngghi nyan-mènyan sampèyan kènè'-kènè' sakalè. Pon èjhâb aromasa ta' kèra odi' pon dâ'. Tapè kèng ghun yakin kan abâ' abdhina Kè Bâkir, insyaallah salamet ko' sakanto. Lah sè kamengnga' ka'ènto ca'èpon, ajhâlân lèbât è seddhi'na rèng bâlândhâ ka'ènto. Sè bisa rèng bâlândhâ ka'ènto pagghun ta' nangalè ka'ènto. Ghi sakanto dâri dhân kaulâ, atas korang lebbina nyo'ona sapora. Sobung laèn maksod, namong terro ollè barokana ghuru, terro nyebbhârraghina syiar-syiar kaagungan-kaagungan dâri ghuru kaulâ sadhâjâ. Atas korang lebbina nyo'on sapora. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.